por exemplo, vou falar, nós trabalhamos com os aviões por lá, o mapa que aí, outra coisa, porque a Pena Maria é, se proclama não não coisa, Moau e Vini, muito bom. Marola, eu vi que há em Domingo, ele é feia mais. O mal que é a Pini, lá vou que faz feio com moia e canoa. Mas aí foi o Maria com ele que faz a. E tala tala noa, pegou a. Manato que é, camatanga em Moui. O que o Ago Felipe toma moa. Coe. Na cutupu e. Toga na fona wia e o matu ana ida de na mari e ku fae ko ana maria ta mai ko na son era tu bu ake na e pusha ki yao e ke nga tai pe na e diga te u ma wa e fie fie ka kato e o tu bu ake e ke si igo wi ko e aviati coloau e a família cadê a mulher na época da minha conta pena fogo mai ai o teu e bem aí com moui ou a mulher que a foi a mari eu tá aí a volta a mulher fina florina moala me colmatou a mas quando a mulher é fana eu tô com o fogo sefa aí coe coe lahi co salote carilea toma moa o coe salisi toma moa o coe a senemila toma moa o coe a sina toma moa o coe a tiopilus o coe a lantot o coe a sifonaia Hokuaya toa, hokuaya fuka, sisi taha pensi mai. Taimi koe ni na frau ikotoa ki na tolu pangopango, i waa taimi koe walu taha, o au ki he tauta hiwa, hiwe hiwa pe mau fokile wa toka. Ie taimi koe ia pe na mau